Musi ri tshi kha ḓi vha kha ḽeneḽi fhungo, zwa zwino kha ri livhe kha vhupfiwa havho vhe vha ri rumela milaedza yavho zwi tshi kwama mafhungo ḽa u fariwa ha Vho Sello Chikhothwala. Zwiito zwa Vho Chikhothwala zwa u ntsha tshigidi nṋe ndi vhona zwo khakhea sa vhunga vho vha vha khou sumba vhashumi vha masipala ngeno vhashumi vha masipala ri tshi tenda kha ḽa uri vha shuma vho ambara zwiambaro zwine zwa vha ṱalusa uri vha shuma gai. Fhedzi ndi khou livhuwa mulayo wa Afrika Tshipembe wo kona u vha fara zwi kona u sumbedza uri ahuna muthu ane avha nṱha ha mulayo na uri ṱhaṅwe ḽiṅwe ḓuvha ri nga wana hetsho tshigidi tshi na vhuṱumanyi na vhuṅwe vhutshinyi ha itea. Nṋe ndi sokou tou vhona uri arali vho Thikhothwala vho sumba muthu nga tshigidi, ha mulayo kha u dzhie ndango. Nṋe ndi vhona uri kha vha valelwe tshiṱokisini ngauri tsho thoma muthu ha ngo tendelwa u sumba muṅwe muthu nga tshigidi na musi a na ndugelo yo tshi fara itsho tshigidi. Vha dovhe hafhu vha dzhielwe tshigidi hetsho ngori zwi khou tou sumbedza uri a vha ḓivhi mushumo watsho tshigidi hetsho tshe vha tshi fara. Nṋe zwa vho Tshikhothwala ndi a zwi pfesesa ngauri shango ano maḓuvha ḽo no ima nga milenzhe. Vho bva vha khou tshuwisedzela vha si na vhuṱanzi uri avho vhathu ndi vhathu vhafhio vhane vha khou ḓo ita hezwo zwithu. Ndi zwone, na khothe i dovhe i zwi khwaṱhisedze uri a vhaho nṱha ha mulayo havho Vho Tshiko vho khakhutshisa muṅwe muthu. O vha vulela mulandu ngauri o zwi vhona zwa uri zwe vha ita zwo khakhea. Ene o vha a kha side ine ya vha uri ndi zwa vhukuma ngauri o vha a khou shuma a khou lugisa ende vha khou mu vhona. Zwi tou vha khagala uri o vha o ambara na yunifomo u sumbedza uri u khou shuma ha khou tswa. Kha vha fariwe. Bvisaho tshigidi a tshi tshi sumba kha muṅwe uri ndi thoi kana a si thoi, o sumbiwaho u vha a sa zwi ḓivhi. Zwi nga ita uri vhutshilo ha muṅwe muthu vhu khauwe nga tshenetsho tshifhinga kana a we bi nga tshenetsho tshifhinga, zwine zwa amba uri a hu na ane a vha nṱha ha mulayo.